Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӳ кӑларӑмӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсем патне таврӑнар-ха. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Тӗпчевҫӗсем каланӑ тӑрӑх, этем сывлӑхне витӗм кӳрекен тӗп сӑлтавсем пурӗ тӑваттӑ. Паян-паян уйӑрсан ҫакнашкал ӳкерчӗк тухса тӑрать. Сывлӑх шайӗн ҫурри ҫын еплерех пурнӑҫ йӗрки тытса пынинчен килет. 20 проценчӗ йӑх-несӗл витӗмӗ пулма пултарать. Тавралӑх тасалӑхӗнчен те 20% килет-мӗн. Медицинӑран вара пурӗ те 10% кӑна. Анчах та эмелсен хакӗ пирӗншӗн пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Мӗн пытармалли ӗнтӗ чирлӗ ҫын хӑйхи-суйхипе пуяс текенсем те йӗри-тавра сахал мар пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эмел хакне патшалӑх тӗрӗслесе йӗркелесех тӑрать. Чӑваш Республикинче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа эмелсен хакӗ вӑтамран 3% чакнӑ. Кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта Олеся Русакова корреспондент пулчӗ, вӑл тӗплӗнрех хыпарлать. Сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ эмел хакӗсене патшалӑх палӑртать пулин те хӑш-пӗр аптека хуҫи ҫав-ҫавах препарат хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарать. Ҫакна шута илсе республикӑн конкурентлӑ политикӑпа тариф енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби 10 хутчен тӗрӗсленӗ. Улттӑшӗнче йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн яваплисене 55 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Канашлура грипран прививка тӑвас ӗҫ республикӑра мӗнле пурнӑҫланине те сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӑна чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене тӑваҫҫӗ. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем васкамаҫҫӗ. Чирлесен кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑ вара питӗ тӑкаклӑ пулнине палӑртрӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Сӑмахран, пӗр вакцина 200 тенкӗ ҫеҫ тӑрать, эмелсем вара питӗ хаклӑ. Сыватмӑшра сипленекен ҫын валли 90 пин тенкӗрен пуҫласа 500 пин таран тӑкаклаҫҫӗ. Прививка грипп чирӗнчен асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Ҫакна шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вакцинаци ӗҫне малалла тӑсма ыйтрӗ. Республикӑн ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ 20 процента яхӑн чакнине асӑнчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пурӗ 37 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫамрӑксемпе уйрӑмах тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илмешкӗн май туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен ӗҫ шыракан пӗр ҫынна тӑватӑ ваканси тивӗҫет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Тӗрлӗ енӗпе ӗҫлекен ҫӗршыв шайӗнчи яваплӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫав шутра Раҫҫейӗн спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ӗҫтӑвкомӗн пайташӗсемпе те. Вӗсем ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Шупашкарта иртекен тӗнче кубокне хатӗрленес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Спортпа ҫыхӑннӑ ыйтусем патне эпир паянхи кӑларӑмра таврӑнӑпӑр-ха. Халӗ ытти хыпарсем пирки. Михаил Игнатьев эрнекун Раҫҫей хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу ирттернӗ видеоконференцие хутшӑнчӗ. Енсем ҫӗршывӑн хӳтӗлев хӑватне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси яваплӑ ӗҫ. Ҫакна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗ те, регион пуҫлӑхӗсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре, сӑмахран, ятарлӑ предприятисем ҫар промышленноҫӗ валли саккассем пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра ҫӗршыв интересӗсене хӳтӗлес тата ҫамрӑк ӑрӑвӑн патриотизм туйӑмне вӑйлатас енӗпе ҫулсерен сахал мар ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ те лайӑх аталанать. Ҫитес вӑхӑтра электронлӑ тытӑма ҫӗнетсе улӑштармалла. Раҫҫей хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу ҫӗршывӑн хӳтӗлев хӑватне ӳстерес тесен регионсем хушшинчи информаци тытӑмне ҫирӗплетмеллине каларӗ. Ҫак тӗллевпе ҫӗршыв правительствипе регионти влаҫ органӗсен пысӑк корпорацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Раштавӑн 31-мӗшӗччен республикӑри 1294 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ типҫӗр ҫинчи чаҫсене тата наци гвардийӗнче хӗсметре тӑрӗ. Канашри пуху пунктӗнче ҫак эрнере пулас 10 салтака Мускава президент полкне ӑсатрӗҫ. Президент полкӗнче ҫулсерен Раҫҫейри 48 регионта пурӑнакан ҫамрӑк хӗсметре тӑрать. Кӑҫал унта Чӑваш Енри 10 яш кайма тивӗҫнӗ. Вӗсен ретне тӑма пурте пултараймаҫҫӗ. Кӗлетке 175 сантиметртан кая пулмалла мар. Куҫ ҫивӗч курмалла, вӑтам пӗлӳллӗ пулмалла. Ҫемьери лару-тӑрӑва та шута илеҫҫӗ. Салтаксем Мускав Кремлӗн объекчӗсене сыхлӗҫ, патшалӑх йӗркелекен тӗрлӗ уява хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫавӑн пекех паллӑ мар салтакӑн вилтӑпри ҫинчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ҫуннӑ ҫӗрте сыхӑ тӑрӗҫ. Ҫарта яшсене. Ҫирӗп кун йӗркине хӑнӑхма, кӗтмен лару-тӑрура тӗрӗс йышӑну тума, шӑм-шакпа кӑмӑла ҫирӗплетме тата хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма вӗрентӗҫ. Ҫулталӑкран ентешсем хӑйсен пурнӑҫӗсене малашне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Кунтах контракт мелӗпе юлма май пур. Кӑмӑл пулсан вара аслӑ ҫар училищине те вӗренме кӗме пулать. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни ҫамрӑкӑн тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ентешсене хӑюллӑ та паттӑр пулма, пӗр-пӗрне яланах пулӑшма, киле тӗрӗс-тӗкел таврӑнма сунчӗ. Сумлӑ полкра хӗсметре тӑма тивӗҫ пулнӑ каччӑсен ашшӗ-амӑшне тӗрӗс воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ тата малашӗ кашнинех пӑшӑрхантарать. Пысӑк парӑмлӑ пулнипе вӑл хупӑнас сас-хура та ҫӳрет. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тесе хула шайӗнче оптимизаци планӗ те хатӗрленӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн мӑйракаллӑ транспорт ӗҫне иртерех вӗҫлемелле, рейссен шутне чакармаллаччӗ. Халӑха, паллах, ку ҫырлахтармасть. Иртнӗ канмалли кунсенче обществӑлла транспорт ҫӗнӗ расписани ҫине куҫрӗ. Рейссем чӑнах та сахалланаҫҫӗ. Анчах та троллейбус ҫӳрес вӑхӑт вара тӑсӑлать. Аса илтеретпӗр, юпа уйӑхӗнче промтрактор тата агрегат заводӗнче тӑрӑшакансем ӗҫ хыҫҫӑн киле таврӑнма троллейбуссем ҫуккипе ӳпкевсем ҫырнӑччӗ. Мӗншӗн тесен юлашки троллейбус вунӑ сехетсенче ҫӳреме чарӑннӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ расписани вара ҫак йывӑрлӑхран хӑтармалла. Тӗслӗх вырӑнне пӗрремӗш маршрута илетпӗр. Вӑл ӗҫ кунӗсенче ирхи 4 сехет те 44 минутран пуҫласа каҫхи 23 сехет те 22 минутчен ӗҫлӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков заводсенче ӗҫлекенсем троллейбуспа ҫӳремеҫҫӗ пулсан раштав уйӑхӗнче расписание тепре пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Шупашкарта ӑнӑҫлӑ бизнесӑн меслечӗсем тата тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ҫул-йӗр ятпа регионсем хушшинчи форум иртрӗ. Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ тӗлпулӑва Раҫҫейри сакӑр регионтан килсе ҫитнӗ экспертсем, республикӑри предприятисемпе организаци ертӳҫисем пурӗ икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Пӗр-пӗр тавара чи лайӑх реклама параканни, паллах, унӑн пахалӑхӗ. Эппин, предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлесси продукци пахалӑхӗнчен чылай килет. Пирӗн республикӑра та тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларакан предприятисен шучӗ ӳссех пырать. Чӑваш Ен Раҫҫей шайӗнчи пахалӑх сертификатне илекенсен шучӗ те ҫулсеренех пысӑкланать. Пахалӑх ыйтӑвӗсене тӗрлӗ регионтан килнӗ экспертсем пӗр чӑмӑра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе, тӗллевӗсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш Енри юнкун пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ялсемпе хула ҫыннисемпе, предприятисен тата организацисен ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Халӑха хумхантаракан ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Ҫав шутра хӗллехи вӑхӑтра пушартан сыхланасси, наркоманипе кӗрешесси, ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси тата ытти те. Сӑмах май, ҫитес тунтикун пӗтӗм ҫӗршывӗпех ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли кун шутланать. Ҫавна май чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ илме май пулӗ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрури ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес федераци программипе кӑҫал чӳк уйӑхӗнчех пур ӗҫсене те туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах кӑтартусем пур ҫӗрте те лайӑх тееймӗн. Ӗҫсен пахалӑхне Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем тата Чӑваш Республикин строительство министерствин ӗҫченӗсем тӗрӗслеме тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри хулисенчи ҫивӗч ыйтусене Анастасия Алангина корреспондент та тишкерчӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт умне хӑтлӑх кӗртме 2 миллион та 100 пин уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫул сарнӑ, автомобиль лартмалли тӳрем тата ача-пӑча лапамӗ тунӑ. Анчах транспортран тухсанах канализаци пуссине кӗрсе ӳкме пулать, вителӗкне йӗркеллӗ туса хӑварман. Ҫитменнине юнашарах шӑтӑк. Ӑна хӑма татӑкӗпе ҫеҫ хупланӑ. Асӑрхаман ҫын ури кунта тӳрех анса кайма пултарать. Ҫурт хыҫӗнчех спорт лапамӗ. Унта вара ура пусма та ҫук. Футбол хапхисем лартнӑ, баскетбол ункисем ҫакса янӑ. Ҫӗре вара нимӗн те сарман. Хальлӗхе выляма мар, лачака ҫурма ҫеҫ май пур. Ӗҫсене ҫуркунне кӑна вӗҫлеме пулать. Ҫанталӑк пӑсӑлса кайнипе, ҫумӑр пӗрехмай ҫунипе. Ӗҫсем тӑсӑлса кайрӗҫ. Подрядный организацисемех хӑйсемех туса пӗтерӗҫ. Населенипе пӗрле ӗнтӗ. Спорт лаптӑкне карта тытса ҫавӑрасшӑн. Ҫавӑрасшӑн. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак газонсене хатӗрлесе пӗтермелли юлать. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрринче ҫакнӑ кӗпере юсамалла пулнӑ. Ӗҫсене тума пикенмен те. Иртсе ҫӳрекен виҫӗ ҫын кӗпер ҫинчен ӳкнӗ, тесе пӗлтереҫҫӗ Сӗнтӗрвӑррисем. Хӑра-хӑра кунсерен вун-вун ҫын каҫать кунтан. Хула администрацийӗ ӑна хӗлле ҫӗнетме сӑмах парать. Патша сӑртнелле хӑпаракан пусмана вара нумаях пулмасть тунӑ. Анчах хӑмисем ҫирӗп мар, силенеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене ку та тивӗҫтерет пулмалла. Эп 71-мӗш ҫултанпа кунта пурӑнап. Вот. Ун чухне совсем ним те ҫукчӗ. Шыв сиксе юхатчӗ ҫак мӗн тӑрӑх. Утса ҫӳресчӗ-ха ҫак картлашка тӑрӑх, пусма картлашкипе. Ҫӗнӗ Шупашкарта та хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес проектпа Винокуров урамӗнче ӗҫсем туса ирттернӗ. Ҫуран утмалли ҫул ҫинче сарнӑ плитка ҫухалнӑ. Женя Крутова урамӗнчи ҫула юсама та пикенмен. План тӑрӑх ӑна чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче туса пӗтермелле. Чӑваш Республикин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул кун пек пӑтӑрмахсенчен сыхланма подрядчиксемпе ҫирӗпрех ӗҫлемелле. Хальхи вӑхӑтра строительство министерстви пур ҫитменлӗхе те уйрӑмӑн тӗпчет. Укҫана еплерех тӗрӗс пухмалла е тӑкакламалла? Ӑҫта кивҫен илме юрать? Ҫакӑн пирки нумай ҫын пуҫ ватать. Ыйту хуравӗсене шыранӑ май ултавҫӑсен серепине те кирек кам та лекме пултарӗ. Кун пек ан пултӑр тесе республикӑри финанс министерстви халӑхӑн укҫа-тенкӗ пӗлӗвне ӳстерме ҫӗнӗ проект пуҫарать. Укҫа-тенкӗ тытӑмне тӑтӑшах ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ, анчах чылайӑшӗ вӗсем пирки пӗлсех каймасть. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе Чӑваш Ен финанс министерстви хастар ӗҫлет. Кӑҫалтан пилӗк пӗлӳ ҫуртӗнче шкул ачисене укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗн йӗркине вӗрентме пуҫланӑ. Малашне ҫакнашкал хушма пӗлӗве ытти шкулсенче те илме пулӗ. Ятарлӑ кӗнекесемпе вӗрентӳ пособийӗсем туянма республика бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫемье малалла аталантӑр тесе пирӗн ӳсекен поколени те, шкулта вӗренекен ачасем те ҫак вӗрентӗве, ҫак пӗлӗве вӑхӑтра илмелле. Ҫавӑнпа та тепӗр ку ҫулта республика бюджетӗнче те укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑвартӑм кӗнекесем, учебниксем илме шкулсем валли. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Финам инвестици компанийӗ пулӑшать. Унта тӑрӑшакансем ҫамрӑксене налук тытӑмӗ еплерех йӗркеленсе пынине уҫса парӗҫ. Кредит, депозит тата ытти анлӑ сарӑлнӑ ӑнлавсемпе паллаштарӗҫ. Банк карттисене ултавҫӑсенчен сыхлама вӗрентӗҫ. Илнӗ пӗлӗве вара тӗрлӗ олимпиадӑсемпе ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗсенче тӗрӗслеме май пулӗ. Атӑл палитри ятпа иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра чӑваш модельерӗсем ҫӗнтернӗ. Шупашкарти ӳнер училищи халӑх ҫи-пуҫне кӑтартса гран-при илме тивӗҫнӗ. Хамӑршӑн тӗлӗнмелли ҫук тумтир пысӑк подиум ҫине те тухма тивӗҫлине Мальвина Петрова корреспондент курса ӗненчӗ. Ӗлӗк чух чӑваш хӗрӗсем хӑйсен тантӑшӗсемпе тӗрӗ ӑсталӑхӗнче ӑмӑртнӑ тет. Камӑн ҫӗвви илемлӗрех те кӑткӑсрах, ҫав пикене качча илме юравлӑ тесе шутланӑ. Хӗрупраҫӑн ҫаврӑнӑҫулӑхӗ иксӗлмен-ха. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать, шӑрҫа ярӑмӗ явать. Ҫапла тӑватӑ ҫул кӗнекерен уҫланӑ пӗлӳ шайӗ куҫ умне тухса тӑрать. Сӑран атӑсене ҫинҫе кӗлӗллӗ туфлисем улӑштарнӑ, кӗпе аркисем кӗскелнӗ, кӗмӗл нухратлӑ йывӑр капӑрлӑх самай ҫӑмӑлланнӑ. Апла пулин те ламран лама куҫса пынӑ еткерлӗхе пӑсас тени мар, ӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртсе хальхи ҫын куҫне илӗртмелле тӑвас тенӗ пулас модельерсем. Юрату юрри коллекцие куҫ хывмасӑр тӑрайман Чулхулара иртнӗ конкурсри тӳресем те. Раҫҫей шайӗнчи аслӑ шкулсен ӑмӑртӑвӗнче Шупашкарти ӳнер училищи гран-при выляса илнӗ. Ҫак коллекцисемпе эпир тӗрлӗрен конкурсра хутшӑнса призовой вырӑнсем илетпӗр. Мускавра «Золотая линия» тата Йошкар-Олари «Исток». Ак малтанах мар эпир Чулхулари Волжская палитра конкурсра гран-при илтӗмӗр. МХАТ ВГИК студенчӗсене хыҫа хӑварнӑ училище пикисем ҫавӑн пекех Хура истори ятлӑ коллекци те хатӗрленӗ. Вӑл та ятарлӑ номинацисӗр таврӑнман. Тӗрлӗ ҫӗршыври тӗрлӗ тапхӑрти ҫи-пуҫ тӑватӑ ҫул пухнӑ пӗлӗвӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Пирӗн вӗренӳ программине тӗрлӗ усӑллӑ предметсем кӗреҫҫӗ. Ун шутра истори костюмӗ. Эпир унта тӗрлӗ вӑхӑтри тата халӑхсен костюмӗсемпе паллашатпӑр. Ун шутра чӑваш костюмӗ те пур. Пире ҫак костюмсем питӗ килӗшрӗҫ, ҫавӑнпа эпир коллекци тума шутларӑмӑр. Ҫак коллекци 13 костюмран тӑрать. Ултӑ халӑх костюмӗ тата унӑн стилизацисем. Урӑхла каласассӑн пирӗн шутпа хальхи чӑваш костюмӗ. Вӗсене тума эпир тӗрлӗ ӳнер техникисене усӑ курнӑ. Ун шутра тӗрӗсем тата кӗмӗл укҫа евӗрлени. Пулас театр декораторӗсем ҫӗленӗ ҫи-пуҫпа сцена е подиум тӑрӑх кӑна утма пулать тесе ан шутлӑр. Несӗлсен ҫулӗпе пыракан, хальхи сывлӑшпа сывлакан хӗр-упраҫ ҫакнашкал капӑрлӑха кулленхи пурнӑҫран уйӑрас ҫук. Тӗлӗнтерес тесессӗн ыттисем пек мар, хӑв пек пулмалла. Ҫапла кӑна ҫӗнтерме пулать. Пирӗн халӑхӑн вара кӑтартмалӑх пуянлӑх пур. Унпа тӗрӗс усӑ курмалла кӑна. Ҫулсерен Чӑваш наци конгресӗ йӗркелекен Раҫҫей чӑваш пики пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ кӑҫал раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер институтӗнче пулать. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатаҫ тенкисем. Нар юхтаракан чӑваш пикисен ҫуллахи ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнма тивӗҫлисене республикӑн кашни районӗнчен кӑна мар, ун тулашӗнчисенчен те суйлаҫҫӗ. Тӳресем вара ҫак конкурсра пикесен ҫутҫанталӑк панӑ хӳхӗмлӗхӗпе ҫырлахмаҫҫӗ, хӗр-упраҫӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне те шута илеҫҫӗ. Тумтирне кура кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ тенешкел чи чаплӑ чӑваш пикине суйласа илеҫҫӗ. Ҫак ятшӑн тупӑшас шухӑшлӑ пикесем чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен Чӑваш наци конгресне пӗлтермелле. 67 регионтан 900-е яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслеме хатӗрленет. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс яппун чӗлхинчен куҫарсан пултарулӑх олимпиади. Ҫак ятпа иртекен ӑмӑртӑва сывлӑхпа хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Айӑплӑ ҫуралнӑ тесе пуҫа усман, чӑрмавсене парӑнтарма пултаракан вӑйлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса паллашрӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем алӑра смартфон вырӑнне каскӑч таврашне тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек. Чун канӑҫне тупмалӑх е хырӑм выҫҫине тӑрантармалӑх кирлӗ ҫакӑ тесессӗн. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та. Чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Чирлӗ е сусӑр темеҫҫӗ вӗсем хӑйсем пирки. Ыттисенчен кая маррине куллен-кун ӗнентернипе те ҫырлахмаҫҫӗ. Ӑмӑртура тупӑшса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Алексей Додоновӑн Мускавра ҫакнашкал хаҫат-журнал сӗтелӗ ӑсталама тӳр килӗ. Катя Сергеева вара ҫӗвӗҫсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кайма хатӗрленет. Эп ӗҫлеме пуҫланӑ пиллӗкмӗш класра труд урокӗнче мана килӗшсе кайса эп килтӗм хулана вӗренме. Кирлӗ пулсан эп ӗҫлеме пултаратӑп ыттисене валли те. Эп ӗҫлеме пултарап юбка, халат, брюкисем, постельный бельесем. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче ҫичӗ ҫын. Республикӑри тапхӑрта ҫӗнтернӗскерсем хӑйсен ӑсталӑхне Мускавра тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи наци чемпионатӗнче вӗсенчен аслӑрах вӗренсе пынӑ Николай Кудряшов пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнас ӗмӗтлӗ вӗсем. Чӑваш киновӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелекенсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль Шупашкарта эрнипех пычӗ. Тӗп ӗҫсем Ҫеҫпӗл кинотеатрта иртрӗҫ. Асам кинофестиваль 2015-мӗш ҫултанпа пырать. Конкурс программине кӑҫал тӑхӑр документлӑ, ҫичӗ илемлӗ тата икӗ анимаци фильмӗ кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Курмалли, пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулчӗ, ҫирӗплетет манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская корреспондент. Кинофестиваль уявӗ театр алӑкӗсене уҫсанах хӑй асамлӑхне ҫавӑрса илчӗ. Хаваслӑ кӗвӗ ҫемми килекенсене пурне те кунта чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ кун пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑннипех те, тепӗр 90 ҫултан чӑваш киноне чӗртсе тӑратни калама ҫук пысӑк телей. Хамӑр ҫав историне паянхи кун ҫӗнӗлетсе ҫамрӑксем патне илсе ҫитерни вӑл пирӗн халӑхшӑн та республика шайне питӗ малашне пуласлӑха палӑртса хурать. Ҫавӑнпа та паянхи кун пурне. тав тӑвас килет. Ҫӗнӗ ҫамрӑк режиссерсене те Чӑваш кино студине эпир халь туса хутӑмӑр. Укҫа-тенкӗ енӗпе те эпир халь мӗне бюджета кӗртсех пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн малашне ҫавӑн пек шухӑшсем пур. Хамӑрӑн питӗ пысӑк киностуди тӑвасшӑн. Вот ҫавӑнпа та пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ пур. Халӑх нумай пуҫтарнӑран залра ларма вырӑн та ҫукчӗ, ҫавӑнпа та тӑрса куракансем чылайӑн пулчӗҫ. Малтанах килекенсене Таня Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский аса илӗвсемпе паллаштаракан чӑваш киновӗн историне ҫутатса пачӗҫ, тухса калаҫакансем те самайӑн пулчӗҫ. Пурте тенӗ пекех хӑй сӑмахӗнче виҫӗ ҫул каялла чӗртсе тӑратнӑ чӑваш кинофестивалӗн пуласлӑхӗ иккӗлентерменнине палӑртса хӑварчӗҫ. Пӗрмайлах каламалла, шанчӑк пысӑк. Пулать пуль талантлӑ ачасем пур мӗншӗн тесен ӗҫлекенсем. Мана пӗлтӗрхи фестивальте мӗн килӗшрӗ? Улатӑрти мӗнсем, мультфильмсем ӳкерекен группа мана тӗлӗнтерсе янчӗ. Районта ҫавӑн пек лайӑх шайра тӑвакан пултарулӑх ушкӑнӗ пур. Тепӗр ят чӑвашсенчен илсен эпӗ питӗ шанатӑп ҫак пирӗн Пултаруллӑ режиссер Марат Никитин шӑтарса тухатех пулӗ тетӗп. Сӑмах май, шӑпах Марат Никитинӑн «Фуга» фильмне кӑҫал кинофестивале уҫма суйласа илнӗ те. Ҫамрӑк режиссер кинофильма пысӑк экран ҫине кӑлариччен монтаж тума ҫеҫ ҫулталӑк кирлӗ пулчӗ тет. Для меня всегда праздник. Кинофестиваль маншӑн вӑл яланах пысӑк уяв. Кунта кирлӗ ҫынсемпе паллашма пулать. Вӑл шутра продюсерсем, актерсем, ытти режиссерсем. Тӗслӗхрен, эпӗ халь ҫӗнӗ фильм ӳкересшӗн. Пӗртен-пӗр режиссер вӑл нимӗн те тӑваймасть. Ҫавӑнпа та ушкӑнпа ӗҫлени кирлӗ. Кинофестивале уҫма манӑн фильма суйласа илни питӗ савӑнтарчӗ. Эпӗ шанатӑп, пирӗн тӑрӑшулӑх усӑсӑр иртмӗ. Вӑл халӑха килӗшетех пуль тетӗп. Курмалли, пӗлмелли вара кӑҫалхи кинофестивальте те ытти ҫулсенчи пекех чылай пулӗ. Калӑпӑр, хамӑр режиссерсемпе сценаристсем ӳкернӗ фильмсемпе танах конкурса кӗмен Турци, Казахстан, Якути, Пушкӑрт халӑх картинисене курма май килӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗнче конкурса кӗмен картинӑсем те нумай пулчӗҫ кӑҫал. Вӗсенчен пӗри Тансулпан Буракаева ӳкернӗ Пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ кинокартина. Наци тумӗ – халӑх пуянлӑхӗ. Ҫав ҫи-пуҫра мӗнпур ӑрусен ӑсӗ, пехилӗ, кӑмӑл-сипечӗ, ӑраскалӗ, йӑли-йӗрки упранать. Ҫакна тӗпе хурса Тансулпан Буракаева режиссер пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ ҫинчен кинокартина ӳкерме шутланӑ та. Ӗҫӗ тӳрех тухман. Тӗпчев ирттерме ҫеҫ темиҫе ҫул кирлӗ пулнӑ ӑна. Архивсенче ларнӑ, ялсене тухса ҫӳресе ватӑсенчен те пӗлменнине ыйтса пӗлнӗ. Конечно, мне очень приятно, что... Паллах, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ман кинокартинӑна «Асам» кинофестивальте кӑтартма суйласа илнишӗн. Ӑна ытларах наукӑпа тӗпчев ӗҫӗ теме пулать. Хам мӗн пӗлнине халӑха кӑтартас килчӗ. Сӑмах май, пушкӑртсен, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе те пӗрпеклӗхсем пур. Ку темӑна вара эпӗ малашне тата та тӗплӗнрех тӗпчес шухӑшлӑ. Ҫапла кинофильмра аваллӑхран пыракан паянхи кунчченхи пушкӑрт халӑх историне хӗрарӑм тумӗ урлӑ йӗрлеме пулать. Жюри членӗсен, паллах, пӗтӗм киносене курмалла. Мӗншӗн тесессӗн все познается в сравнении тет. Вот эпир мӗнле ӳкеретпӗр, эпир хамӑр пурнӑҫа мӗнле кӑтартатпӑр, ытти халӑхсем мӗнле ӳкереҫҫӗ, мӗнле вӗсем хӑйсен пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Пушкӑртсем пирки те вот тӗлӗнмелле лайӑх ӳкереҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнмелле лайӑх кӑтартнӑ пушкӑрт халӑхӗн ҫи-пуҫне. Вот пирӗн чӑвашсен пур чувашский национальный костюм кӗнеке пур. Питӗ хитре кӗнеке. Ҫав кӗнекене тӗпе хурса эпир те хамӑр чӑваш костюмӗ ҫинчен, ҫи-пуҫ ҫинчен каласа кӑтартсассӑн питӗ лайӑх пулӗччӗ. Пушкӑрт, Казахстан, Якути, Украина кино ӑстисен ӗҫӗсем. Пӗтӗмпе фестиваль программине конкурса тӑратман тата 12 картина кӗртнӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫал тӗрӗк халӑхӗсен кинофестивалӗнче тӗрлӗ номинацире мала тухнӑ. Унсӑрӑн пуҫне вӑл кӑна мар, эпир илсе килтӗмӗр турккӑсен ӗҫӗсем илсе килтӗмӗр. Ак ӗнер ӗнтӗ курнӑ ӑна «Ҫырач» ятлӑ фильм. Икӗ сехете яхӑн пырать. Анчах та турккӑ чӗлхипе вырӑсла та куҫарман. Ҫынсем куҫ илмесӗр пӑхса ларчӗҫ. Итлесе ларчӗҫ. Унта мӗнле ырӑ фильм. Кӑтарт ялти ҫынсем ӳкерӗнеҫҫӗ, профессиллӗ актерсем мар. Ялти ҫынсем, карчӑксем, пӗчӗк ачасем, арҫынсем, йӗкӗтсем. Унта ӗнтӗ, кӗскен каласан, ҫын ҫуралса мӗн виличчен мӗнле-мӗнле йӑла-йӗрке урлӑ унта вӑл ҫурални те, авланни те, тӗрлӗ ӗҫкӗ-ҫикӗ туни те, юлашкинчен вара пытарнине те пӗтӗмпех кӑтартса параҫҫӗ. Ҫапла урӑх халӑх кинофильмӗсене хамӑр кинокартинӑсене пӑхса кунсерен ҫӗршер ҫын хӑй тавракурӑмне аталантарать, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса малашлӑха такӑр ҫул хывать. Кинофестиваль эрнекун вӗҫленчӗ, унӑн ахрӑмӗ. нумая пырӗ-ха, пирӗн телеканал калӑпӑр мала тухнӑ фильмсене эфира кӑларма палӑртать. Конкурсӑн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе вара халех паллаштаратпӑр. Асамлӑ пулма шантарнӑ кинофестиваль чӑнах та асамлӑн иртрӗ. Ӑшпиллӗ те кӑмӑллӑ пулнӑран килте пӗҫернӗ ҫӑкӑр шӑршиллӗ тесе каларӗҫ ун пирки кино уявне хутшӑнакансем. Хаклава тӑратнӑ илемлӗ фильмсен шутӗнче пӗтӗмпе ҫичӗ номинант. Чӑвашла ӳкернӗ Нина Панинӑн Йӑх вӑрманӗнчи хӗрарӑм сӑнарне калӑплакансем тӳрех иккӗн ятарлӑ парнене тивӗҫрӗҫ. Чи лайӑх илемлӗ фильм ятне вара Юрий Спиридоновпа Дмитрий Цыгановӑн «Битва за Новоюжку» политик ҫӗнтерчӗ. Документаллӑ тӑхӑр фильмран Владимир Васильевӑн «Шагнувшие бессмертие» ятлине ҫитекенни пулмарӗ. Пӗрремӗш кунсенчех нумай калаҫтарнӑ Марат Никитинӑн «Фуга» вырӑсла фильмӗ паян та хӑй пирки пӗрре мар аса илтерчӗ. Ӑна калӑплакансем чи лайӑх композитор, чи лайӑх режиссер тата иккӗмӗш планри чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ номинацисенче выляса илчӗҫ. Халӑх шухӑшне, тӳресен хаклавне шута илсе кӑҫалхи тӗп парнене «Фуга» илемлӗ кинофильм ҫӗнсе илчӗ те. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Оксана Адюкова. Константин Иванов ячӗллӗ ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденлӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫӗр ҫулне кӗтсе илме хатӗрленӗ май республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ял ҫыннисем кӑҫал спектакльсемпе хулана килмесӗрех районти культура ҫурчӗсенчех паллашрӗҫ. Мускавсем те артистсене хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Ҫак эрнере вара артистсем театрта иртнӗ наукӑпа практика конференцине те хутшӑнчӗҫ. Анне. Анне тет мар-и? Тахҫанах маннӑ эп ку сӑмаха. Чӗререн те писнӗ вӑл. Халӑх юррисем, тӑван ташӑ ҫеммисем, вӑйӑ сценисем. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн репертуарне чӑвашсен хӑйне евӗр ӑсталӑх энциклопедийӗ теме пулать. Ҫакна конференцие хутшӑннӑ ҫынсем те палӑртрӗҫ. Унта артистсемпе пӗрлех влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ӑсчахсем тата пултарулӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Театр историйӗпе тата кун-ҫулӗпе Михаил Кондратьев ӳнер-тӗпчевҫи паллаштарчӗ. Пултарулӑх ҫурчӗ революци, ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те ӗҫленине, унӑн артисчӗсем вара салтаксем умӗнче чылай спектакль кӑтартнине аса илчӗ. Паян театр малалла аталанать, сцена ҫине ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакль кӑларать. Театрсӑр пурӑнмалла мар пултӑр пурнӑҫра. Кирлӗ пултӑр. Сывлӑш пек, ҫӑкӑр пек, шыв пек терӗҫ. Халь кӑна ҫав сӑмахсем янрарӗҫ. Ҫавӑн пек пурӑнакан ҫынсем пулсассӑн чӑваш халӑхӗ те пӗтмӗ, чӑваш сӑмахлӑхӗ те пӗтмӗ, малалла аталанса пырӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ ҫулран-ҫул пултаруллӑ артистсемпе пуянланса пырать. Халӑх артисчӗ тата тава тивӗҫлӗ артист ята илнисем кунта вуншарӑн. Театрта харӑсах темиҫе ӑру ӗҫлет. Аслисем хӑйсен ӑсталӑхне ҫамрӑксене парса пыраҫҫӗ. Халь шутлап та, театр мӗн-ҫке-ха, Островский пьесипе пуҫланнӑ 1918 ҫулта хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн. Унта пирӗн пӗрремӗш артистка Ольга Ивановна Эрзем Груша рольне вылянӑ. Вара театр 50 ҫул тултарнӑ чух 1968 ҫулта ҫак спектакле каллех лартнӑ. Вара ҫак спектакльте ҫак Ольга Ивановна Ырсем вылянӑ сӑнара Груша сӑнарне ман выляма лекрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра театр аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тата республикӑри районсене гастрольсемпе тухса ҫӳрет. Нумаях пулмасть Мускава та ҫитсе килчӗ. Вӗсен репертуарӗнче интересли кӑҫал та темӗн чухлех пулӗ. Артистсем ҫитес сезонта ҫӗнӗ рольсем кӗтеҫҫӗ. Арсений Тарасовӑн «Туя туй пек тӑвари» комедин лартрӗ Валерий Яковлев. Питӗ лайӑх комеди пулса тухрӗ. Куракансем питӗ килӗштереҫҫӗ. Ман унта сӑнар, ҫӗнӗ сӑнар пулчӗ ӗнтӗ. Сезон пӗтнӗ ҫӗретен тата мӗн те пулин пулӗ. Кӗтетпӗр, шанатпӑр. Артист вӑл яланах шанчӑкпа пурӑнать, ӗмӗтпе пурӑнать. Ӗмӗтсем пӗтмен-ха, ӗмӗтленмеллисем те сӳнмен. Паян Чӑваш патшалӑх драма театрӗ хамӑр ҫӗршыври чи сумлӑ театрсемпе пӗр тан пырать. Унӑн артисчӗсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне критиксем те, куракансем те лайӑх хак параҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти хальхи ӳнер музейӗнче театр тытӑмӗнче тӑрӑшакансен портречӗсен куравне пӑхма пулать. Унта хутшӑнакан ӑстасенчен пӗри Мари Республикин ӳкерӳҫи Сергей Алдушкин. Миҫе артистӑн портретне ӳкерессине хальлӗхе калама йывӑр-ха. Паллах, эпӗ картинӑсем татах та ҫыратӑп. Мана театр тӗнчи уйрӑмах килӗшет. Ман шутпа кунта чи илемлӗ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантараҫҫӗ, тет Сергей Алдушкин ӳнерҫӗ. Шупашкарта «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӳресем Чӑваш Енри шкулсенче вӗренекен 100 ытла ача ӗҫне тишкернӗ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн тӑван-пӗтенне 11 сыпӑк таранах шыраса тупнӑ. Йӑх-несӗлсен йывӑҫне хатӗрленӗ май ачасем мӗнле вӑрттӑнлӑхсемпе тата пулӑмсемпе паллашнӑ-ха? Кун пирки пирӗн ятарлӑ репортаж. Чӑвашсем мӗн ӗлӗкрен сӑпайлӑ ҫынсем пулнӑ, хӑйсен тӑванӗсене хисеплесе пурӑннӑ. Пысӑк уявсене яланах хурӑнташӗсемпе пӗр кӗрекене пуҫтарӑнса паллӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ун чухне чылайӑшӗ йӑх-несӗлсене ултӑ-ҫичӗ сыпӑк таран пӗлсе тӑнӑ. Ку йӑлана тытса пыракансем халӗ те пур, анчах сахалрах. Ҫакна шута илсе ятарлӑ конкурс йӗркелеме шутланӑ та Владислав Николаев журналист. Ку ӗҫе Чӑваш халӑх академийӗ, республикӑри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ тата Чӑваш наци культурин Сӑвар фончӗ те хутшӑннӑ. Вӗсем халь ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтнӑ ман кукамай, кукаҫи, асатте, асанне тата мӑн асаттесем камсем тесе ҫаплат-ха. Вӑл халь паян ыйтнӑ, а ыран вӑл кӑштах ӳсет те, кӑштах ӑсланать ача, ӳсет, вара вӑл архивсенче чакаланма пуҫлать. Вот ҫакӑ чи-чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗ ҫак конкурсӑн тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекен Дима Васильев «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса хаваспах хутшӑннӑ. Тӑванӗсем Раҫҫейре кӑна мар, ытти ҫӗршывсенче те пурӑннине тӗпчесе пӗлнӗ вӑл. Йӑх йывӑҫне тума амӑшӗ Ольга Витальевна пулӑшнӑ. Тӑван-пӗтенне сакӑр сыпӑк таран шыраса тупнӑ маттурскерсем. Виҫҫӗре яхӑн ҫын сӑнӳкерчӗкне аран-аран 4 метрлӑ хут ҫине вырнаҫтарнине халӗ йӑл кулса аса илет. Ҫак йӑха пуҫтарнӑ чухне питӗ нумай тӑвансемпе паллашрӑмӑр. Ку таранччен пӗлмен те, палламан та пӗр-пӗрне. Тӗрлӗ тӑвансем, оказывается, пӗтӗм тӗнчипех пурӑнаҫҫӗ. Китайра та пур тӑвансем, вӗсене пуҫтараймарӑмӑр. Юнашар Чӑвашский республикӑра пурӑнакан ҫынсене пуринпе те туслашса. Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче пурӑнакан Мария Ядрицова та конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Архивсенче ларса пуян материал пуҫтарнӑ. Ашшӗ енчен тӑванӗсене сакӑр сыпӑк таран, амӑшӗ енчен хальлӗхе пилӗк сыпӑк таран тӗпченӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Хӗр пӗрчи пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Пӗрремӗш вырӑн илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм. Ҫакӑ ӗҫе эп халь малалла та тӑсатӑп. Чи йывӑр япала, паллах, фотосем пуҫтарасси пулчӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн нумай фотографи упранса юлмасть. Хӑшӗсем хӑш-пӗр фотосене тупма тата ҫӳ ҫине те кайса килме тиврӗ, масар ҫине те кайса килме тиврӗ. Сӑмах май, «Манӑн йӑх-несӗл» конкурс кӑҫалхипе пӗрремӗш хут иртрӗ. Тухса калаҫакансем ку анлӑ тӗпчев пуҫламӑшӗ кӑна пулнине, тӑван чӗлхепе культурӑна тата хамӑр несӗлӗмӗрсене пурин те пӗлмеллине палӑртрӗҫ. Тӑванӑмӑрсен йӑли-йӗркине асра тытни ҫамрӑксене татах та пултаруллӑрах, тӑрӑшуллӑрах, мӑн асатте-асаннесем пек ӗҫчен, тарават, сӑпайлӑ та ырӑ пулма хистенине каларӗҫ. Эстрада юрӑҫи пулса пин-пин ҫын чунне тыткӑна илес тетӗр-и? Тӑван радиопа наци телекуравӗ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртет. Ҫамрӑксене пулӑшас тесе 4 ҫул каялла ирттернӗ ротаци проекта эпир ҫӗнӗрен ҫӗклеме шутларӑмӑр. Хыҫра икӗ кастинг, умра чылай ӗҫсем. Ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ «Ротаци» музыка проекчӗ илемлӗ сасӑпа палӑрса тӑракан ҫамрӑксене пӗрлештерет кӑна мар, ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсене те тупса пама пулӑшать. Хальхинче пирӗн малтанхи сезонпа танлаштарсассӑн жюри вырӑнӗнче виҫӗ чи паллӑ юрӑҫ пулчӗ. Вӑл Алексей Московский, Алексей Шадриков тата ҫамрӑк композитор Виктория Захарова. Жюри кастингра ҫамрӑксене хакларӗ кӑна мар, ҫавӑн пекех 4-5 пултаруллӑ ҫамрӑка хӑйӗн командине йышӑнчӗ. Ҫапла майпа ҫамрӑксем паллӑ юрӑҫсемпе пӗрле проект тӑршшӗпех ӗҫлӗҫ, вӗсенчен вӗренсе пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ротаци проекта хутшӑнакансемпе пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ занятисем пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл вокал тӗлӗшӗнчен, ташӑ тӗлӗшӗнчен актер ӑсталӑхне туптама та тивӗ вӗсен. Сӑнӳкерчӗксем профессионал шайӗнче пулччӑр тесе сӗмӗллӗрех хусканусем тумалла. Ҫакна пӗтӗмӗшле вӗсем проект тӑршшӗпе вӗренсе пырӗҫ. Ҫакна пӗтӗмпех эсир пирӗн эфирта чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа кашни кӗҫнерникун 20 сехет 30 минутра курма пултаратӑр. Ротаци проект пӗтӗмлетӗвӗ раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Тӑван радион 4 ҫулхи ҫуралнӑ кунне халалласа ирттерекен концертра паллӑ пулӗ. Кӑҫал Степан Максимов композитор ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Вӑл талантлӑ кӗвӗҫӗ те, вӗрентекен те, артист та. Ҫак кунсенче композитор ячӗллӗ музыка шкулӗнче ҫак уява халалласа чӑваш кӗввин эрни иртрӗ. Чӑваш кӗвви янӑрать, ҫынсен чунне ӑшӑтать. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен ачасем чӑваш фольклорӑн пуянлӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ халӑх музыкине тавҫӑрса илме пултаруллӑ вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Людмила Журавлева та. Вӑл шкулта 17 ҫул вӑй хурать. Эпӗ балалайкинче мӗн пӗчӗкренех вылятӑп. Ман ҫемье те музыка енӗпе питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫакӑ инструмента эпӗ питӗ юратнӑ пирки ачасемпе те ачасемпе ӗҫлеме ӗҫлес терӗм, ачасемпе ӗҫлес терӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ интересленеҫҫӗ ҫак инструментпа. И вӗсене эпӗ тӑрӑшатӑп конкурссенче кӑтартма. Степан Максимов Тӑвай районӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пулнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ тӑршшӗпех чӑваш халӑх юррипе кӗввине аталантарас енпе ӗҫленӗ. Вӑл пурӗ пӗрле 2000 ытла юрӑ тата инструментсемпе каламалли кӗвӗсем пуҫтарнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче те 2016-мӗш, 2017-мӗш ҫулта та, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче те пирӗн ачасем тӗрлӗрен фестивальсене, конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене тухма пултарчӗҫ. Пирӗн вӗрентекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫӳллӗ шайра тӑнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Пирӗн музыка шкулӗн пуласлӑхӗ малалла пысӑк. Ачасене эпир кунта хапӑл туса кӗтетпӗр. Ашшӗ-амӑшне те, ашшӗ-амӑшӗсене те чӗнсе каласшӑн. Ачӑрсен пултарулӑхне курса, ӑнланса илсе малалла вӗсене аталанма май туса парӑр, пирӗн пата килӗр. Глория ятлӑ хорта юрлакан хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене питӗ аван туяҫҫӗ. Хулари уявсенче те илемлӗ юрӑсем шӑрантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мана кунта килӗшет педагогсем. Вӗсем питӗ лайӑх, интереслӗ уроксем вӗрентеҫҫӗ. Тата конкурссем хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш юррисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсен чи килӗшни ҫӳлте тӑрна. Унта эпӗ иккӗмӗш сасӑ юрлатӑп. Чӑваш халӑхӗ валли Степан Максимов питӗ пӗлтерӗшлӗ пуянлӑх хӑварнӑ. Романссем, юрӑсем, оперӑпа балет кӗввисем, симфонисем. Пӗр вӑхӑтра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, композитор музыкӑна ахаль ҫырман, вӑл ӑна чӗрипе туйнӑ. Максимовӑн кӗввисене пӗрремӗш нотӑранах палласа илме пулать, ҫавӑнпа та вӗсем нихӑҫан та манӑҫа тухмӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри-чӗреллӗ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек те палӑрса юлнӑ. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 118 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине, вӗсемпе хальхи ӑрӑва паллаштарнин пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Митинга пухӑннисем поэтӑн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Эсир пуртан ҫут шанчӑк пур, Ҫеҫпӗл чӗлхи пурнать сатур. Пӗтермӗпӗр тӑванлӑха, пӗтермӗпӗр чӑвашлӑха, пӗтермӗпӗр ҫеҫпӗллӗхе. Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе ӗмӗрлӗхе. Ҫеҫпӗл ҫамрӑкӗсем, каччисем пулсассӑн, эпир такӑнсассӑн та вӗсем пире ал парса тӑратма пулӑшӗҫ. Такӑнсах кайсах ӳксессӗн Ҫеҫпӗл те, Петӗр Хусанкай та, Геннадий Космов та чуна ҫирӗплетсе мала пурӑнма сывлӑх парӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫамрӑксем пулсассӑн, педуниверситет пулсан, шкулсем пулсассӑн малалла пурӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл ӗҫӗ пӗтмест. Ҫеҫпӗл юр кайсанах тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри ячӗ тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсенех поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе Ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Хаклӑ тӑвансем, Ҫеҫпӗл шӑпах ҫакӑн ҫак ҫанталӑкра, ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуралнӑ. Унӑн кӑмӑлӗ те шӑпах ҫавӑн пек, унӑн пуласлӑхӗ те шӑпах ҫавӑн пек. Ҫавӑ пире, хаклӑ тӑвансем, вӑй парса тӑрать, ҫав пире малалла йыхӑрать, ҫав пире ҫунатлантарать. Митинга пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Хастарлӑ, хӑюллӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем! Утра! Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе тӗнче кубокӗнче хутшӑнас килет-и? Чаплӑ спортсмен пулмасан та лекме май пур унта. Калӑпӑр, волонтер йышне кӗме пулать. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗ-тӑваттӑмӗшӗсенче Шупашкара чи вӑйлӑ хӗрарӑм-кӗрешӳҫӗсем килсе ҫитӗҫ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗн парнине ҫӗнсе илессишӗн иртекен тӗнче кубокне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавна май халӗ волонтерсен ушкӑнне йӗркелеҫҫӗ. Енчен те эсир 16 ҫултан аслӑрах тата акӑлчан чӗлхине чухлатӑр пулсан, электронлӑ майпа ыйтса ҫыру ҫырмалла. Ырӑ кӑмӑллисен йышне кӗрекенсене тӗрлӗ енлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ кӗтет. Вӗсем хӑна ҫурчӗсенче те, транспортра та, пресс-центрта та, ӑмӑрту иртекен вырӑнта та ӗҫлӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх пӗтӗмпе 65 хастара суйласа илмелле. Тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнса шкул ачисем хӑйсене килӗшекен аслӑ шкула та суйлама пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ ректор парнисене ҫӗнсе илессишӗн халӑхра лайӑх сарӑлнӑ спорт тӗсӗсемпе ӑмӑртусем ирттерет. Унта аслӑ класра вӗренекенсемпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пӗрлештернӗ ӑмӑртура республикӑри 12 шкул тата Чӑваш патшалӑх университечӗн ушкӑнӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Яшсемпе хӗрсем чупса, волейбол, мини-футбол выляса, канат туртса тата шашка-шахматла выляса ӑмӑртрӗҫ. Ҫак ӑмӑрту ачасемшӗн питӗ кирлӗ тесе шутлап. Вӗсем кунта килсе кураҫҫӗ университет мӗн вӑл, мӗнле пирӗн кунта вӗсем валли условисем пур спорт енӗпе те, вӗренес енӗпе те. Аслӑ шкулта вӗренекен Алексей Ларионов чупура палӑрчӗ. Спортпа туслӑ ҫынсем пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, тет каччӑ. Ҫак ӑмӑртӑва эпӗ икӗ эрне хатӗрлентӗм. Кашни кунах парӑсем хыҫҫӑн эпӗ чупрӑм, хатӗрлентӗм. Халӗ вара эпӗ хамӑр этапран пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эпӗ тата волейболпа, футболпа соревнованисенче хутшӑнатӑп. Хамӑн пурнӑҫра эпӗ пӗтӗм соревнованисене хутшӑнса курасшӑн. Татьяна Орлова вара волейбол выляма юратать. Ҫак ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хаваспах хутшӑнать хӗр. Аслӑ шкулта 18 спорт секцийӗ пулни ӑна уйрӑмах кунта вӗренме килме илӗртет. Мана ытларах волейбол Раҫҫей ушкӑнӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем вӑйлӑ, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ кубокне хальхинче Шупашкарти 61-мӗш шкул ачисемпе университет ушкӑнӗ пайларӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей вӗренекенӗсем, виҫҫӗмӗш вырӑна вара пиллӗкмӗш гимнази хастарӗсем йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулччен тепӗр уйӑх ҫурӑ юлчӗ. Шупашкарти тӗп чӑрӑша вара республика тӳремӗнче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ҫак кунсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. 20 метр ҫӳллӗш чӑрӑша иртнӗ ҫулхи пекех 60 чӑваш ҫӑлтӑрӗ илемлетет. 2018 ҫул тухӑҫ календарӗпе йытӑ ҫулӗ. Ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ чарӑнуран инҫех мар пӑртан ҫак чӗрчун кӗлеткине касса кӑларса лартӗҫ. Канмалли кунсем сывлӑхшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ та хаваслӑ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.